Og við höldum áfram með föstudagsþáttinn og hingað í settið til mín eru komnir tónlistamennirnir í Thor. Það eru Þormar og Þorsteinn, ungir og efnilegir tónlistamenn. Velkomnir báðu tveir. Takk hérlega. Þið voru að spila á hauststillu í gærkvöldi. Já. Stóðu ykkur með eindæmum vel, frétti ég. Já. Segjið mér, hvernig byrjaði ykkar samstarf? Sko, við vorum að fara, það var einu keppni sem voru að halda, samfés eru kallað. Og sko, Þorsteinn er búinn að vera að gera tónlist miklu lengur en ég, bara frá því að hann var í fyrsta bekk. Og hann langaði svo rosalega að taka þátt í söngkeppninni Samfés og vantaði einhvern til þess að syngja fyrir sig. Og hann hérna, hún er datt í huga að spyrja hvort að ég vildi ekki syngja fyrir hann. Og ég neitaði að fyrstu, en síðan ákvaði ég að slást í för með honum og spilaði þá með honum á Samfés. Og við komumst bara allavega í úrslit og já. Spilum í Lötusallinu. Já, áttu nú ekki vonið þannig að þetta var svona fyrstu tónleikarnir voru í beinni á RÚV og já. Þetta var svolítið stórt stökk frá engu, sko. Frábært, það er aldrei skvatning samt að koma svona langt. Já. Og hvernig þess að tónlist er þetta sem þið eru einhverju svona stærri áhrifavaldar í ykkar tónlistasköpun en aðrir? Sko, þetta er mjög dreift allt, sko. Já, mjög mismunandi, sko. Svo við byrjuðum á að gera bara svona rosalega svona rólega balluður, bara svona live tónlist og við að syngja. En núna eru við farnir að gera miklu meira svona tækni tónlist og vinna miklu meira með það. Já, já, akkurat. Þannig þið eru bara prófa ykkur áfram og gera alls konar. Já, algjörlega, sko. Þetta er búið að þróast mjög mikið á stuttum tíma, tónlistin okkar. Einmitt. Og þú ert að spilar á píanó, er það ekki? Sko, ég spilar á píanó og gítar og bassa og fullt af fleiri. Hann spilar eiginlega bara á hvað sem ekki þetta er í hug, sko. Ekki hljóðfæri óviðkomandi. Nei. Frábært. Og hvað getið þið sagt mér um þetta lag sem þið ætlið að spila fyrir okkur hérna í dag? Sko, kallast Tíminn finnur leið. Það er fyrsta lagið sem við gáum út og við gáum út á Spotify fyrir tveim vikum. Já. Umtabil. Og þetta lag var, sko, textin var saman okkur báðum. Já. En Þorsteinn samdi aðalega lagið sjálfur, sko. Já, akkurat. En þetta var svona samvinnuverkefni. Frábært. Og við ætlum að fá að heyra þetta og fólk getur fundið ykkur á Spotify. Já, rétt. Og sem helstu tónlistarveitum og íkveit fólk eindreið til þess að flett ykkur upp þar. Já. Og við ætlum að fá að heyra þetta lag. Þeir ætla að slá botnin í föstudagsþáttinn að þessu sinni. Thor, endilega flettið þeim upp á Spotify eða hvaða tónlistarveitu sem þið notið. En ég þakka fyrir í dag. Við skulum fá að heyra Tíminn finnur leið. Thor, gjörið svo vel. Ég hugsa allt of mikið, ég horfi á rykið, falla niður. Það er erfitt að kveðja og erfitt að velja hvað ég á að gera. Svo ég fer hraðar en í gær, fastar en þú færð hraðar en á morgun. Tíminn finnur leið, lífi sem ég stel, tíminn sem ég fel betur en á morgun. Tíminn finnur leið. Tíminn finnur leið. Ég veit ég mun aldrei hætta að vilja sættast við þig. En ég veit að þú vilt þá ekki þessa köldu hlekki sem festa þig við mig. Svo þú færð hraðar en ég gær fastar en þú færð hraðar en á morgun. Tíminn finnur leið, lífi sem ég stel, tíminn sem ég fel betur en á morgun. Tíminn finnur leið. Tíminn finnur leið.